Nogło wyklucka. Takeś ze trzi, sztyry lata tymu nazod uwidziołech, jak downiejszy poseł Hajna Kroll groł za Hampelmana, za Kaspra Ololo, kej żōndziōł we telewizyji, za te wszyjske, wtore pitli do Rechu, tak jak już we tych latach 70., 80., muszōm terozki ôd nos Polokōw erbnōńć ku wrotōm to wszyjsko, co sam ôstawili, kej śmiatali, choby ich morzysko chyciło. A sie pytōm, fto im kozoł w tyn czas śmiatać do tego jejich farbistego faterlandu, fto ich wyciemowoł? Same śmiatali, bo na isto medykowali, co we Niymcach ta pōnbōczkowo sznita chleba je ze dwōch zajtōw poszmarowano szpyrkōm. No tōż wszyjske, tak sie to terozki medykuje, boczycie jeszcze genau, jak to te ludzie, kere nojprzodzi markierowali srogich naszych, podwilbakali we werku abo na grubie, kej ino uwidzieli zdziebko ôzewrzite dźwiyrka na szweli na granicy we tych latach 70., śmiatali do efu ôd tyj dioseckiej kōmuny, kero tak by tak już była ôbalōno i skuli tego musieli jak nojgibcij szybnōńć, skalić wszyjsko, co mieli we pōmiyszkaniu. I naszołech tyż kejsik i takõ anōnsa we cajtōngu. Dejcie pozōr. Skuli wartkigo wykludzynia sie do Rajchu skala drapko, wertiko na hochglanc, szrank trzidźwiyrzaty i jedna almaryjo, szeslōng ôdwanckowany, dwa ligensztule ôd mojigo Hajny, dwa krysztalowe krōnlojchry, dwa nachtisze, wysnożōny tepich i sztyry gardynsztangi, sztyry zesle, waserbanka, starzikowy drajfus, ryczka, guminiany tryt i sztrohdekel. Krōm tego jeszcze na gwōłca skalić szykowny platynszpiler na kurbla, jedyn auslynderski landszaft, blumsztynder ze mertami i szczyrbokym, skutela ze sznitlochym, ku tymu bify i szybōnek, a dryny flajszmaszyna na gehakty, strzybiksy, na pomagi wirflach, wtopkracer, flaszynpucer, norychta do chytanio laufek, szpangi i cwingry do wozōw, dwa kwyrloki, trzi rogolki, ausgus po starce, dwie drzewniane dzieżki, nachtop z handgrifami, jedyn srogi zalejtowany kibel, drutowany bōnclok, trzi mezingowe kokotki, badywanna, szisel i makutra, kōłkastra, zrychtowano we werku bez Hajnela, dwa sztrōzaki nafolowane grochowinōm, prikol ze mesingowymi gelyndrami, klejdersztynder ze porōma biglami, pelc z mantlym na wiyrchu, ze kugelkulkōma na moty, pelcowo mufka, dynciok, dwa pliszhuty, dwa kłobuki, jedyn sztajfhut ze szyrokōm krympōm. Kōmoda na prodło, a driny sztyry hymdy z ibricznymi kraglami i sztulpami, dwie formetle, trzi poflikowane oberhymdy, hozenträgry, spodnioki, hnet blank bez rostflekōw, ibercyjer, modroki, kapudrok, olimantel, jedyn brunotny, jedyn corny ancug, trzi pory sklabustrowanych batkōw, jedyn pulower i dwie sztrikjaki ze sztopowanymi elbōgami, sztyry pory posztopowanych fuzekli, switer ze rolkraglym, galoty, hajdawerpōmpki, jedne sztrajfki, ducynt jeszcze do niyposmarkowanych sznuptychli, trzi poszkrobiōne płachty i cołke ôblecynie na prykole. Ku tymu wszyjskimu na ôstatek jeszcze mōm tyż szrancek na szczewiki, szułancijer, sebuwacz, szpaner do szczewikōw, kozidło, kryka po starziku, połōmany paryzol, starzikowy gebis, bigelbret, kloper, drewniano brutbiksa, pora holyndrōw i szlyndzuchy na korbla, nyjkastla i szuflodka na cwisty knefle, ôbheklowane bigle, 14 krauskōw po ucherkach i apfelmusie, jedna kanka na mlyko, blachōwka, zbōnek do malckawy, sztyry becherki, dwie szczerbate szolki, sztyry glaski, achtliki, sztōmperliki, jedyn pokal i kulawka, dwie flaszki brynolu, biksa cynkwajsu, piksla firnajsu. Jeszcze sōm tyż i babske szczewiki ze wysokimi krōnflekami, bacioki, lakszuły i pora starzikowych harbołōw, pora laci i roztrajtane klōmpy, wyglancowane sztible, po staroszku rajterze, holcoki, dwa sklabustrowane i potrajtane tepichy przismycōne ôd ruskich, dwie gardyny, sztyry zazdroski, dwie drzewniane gardynsztangi, jedyn gysztel do szpanowania gardynōw, farska po kapuście, sztyry kible bez zezuli, Kuli, Kukus, Kur, Hakenbrett, Krzypki, Cija, Mundharmonika, Kilszrank, Milck, 10 brunatne kachle ze rozebranych kachloków, jedyn koksiok, jedyn trociniok i kanōnek, taki żeleźniok, bez wiyrchni blaty, no i blank na ôstatek jeszcze drzewniano kara, krōliczok, klotka ze basztardym, karbinōwka, dwie taszlampy i maśnica. A wszysko to mogecie sie ôbejrzić we naszym fanelaku pod adresōm, a tu już niy byda gydać, tu plikowoł kaj, ale musicie sie festelnie uwijać, bo za tydziyń mōmy abflug fligrym ze Pyrzowic direkt do München. Ôsprawioł Ojgyn z Pnioku.